Tinto o suna ke fi jama ke a pos. Xalanti ɲan organisateur ni après o ga pertigandin. Xa tinto surtout yaxanu ku xatarin kay. Voilà, donc, ŋa président di jamancu kuyini, ŋa joueur ni kuyini, parce que o kati taxunu ke événement me, c'est parce que fo a ɲa. Te ke be ɲa également, c'est joueur ni ko a gollen ke. Donc, o ray wasini o ganta dalan digame ke, parce que intervention ni kuyi gobo ɲan. Voilà, xa suga tu moxo be o kunu zone ke soit représenté ne. Mais quand même, debe suga ya soxlante ngana ɲa, en tout cas, moxo ɲimi dan. O mission ne ke ɲa. Alors, donc, xa ke initiative lenki, initiative siriyan. D'abord, nari muder histoire nga, parce que o kuna li zone kiro sasana xa. Ama dalla, o do soro a ɲi yere. Mais laga ke be kon muder xibare, c'est que zone ke gana ya train nga, muder ya une locomotive. Pourquoi? Parce que muderi ar ASC ni kusu dominer zone de muderi no. Donc, seren xa ga ran dominer, c'est parce que a ga kille be. Kille yani, donc, killi labante ɲani. A ga sik gollen xamma, a ga sikti gollen xamma. Donc, muderin ko, ke journée nan patanti ɲana. Parce que seren ŋa xarangana ɲa champion. Antu wasene, an dega moxo, en tout cas, obstacle ni ŋa yan kane. Donc, comme obstacle ni ko journée de réflexion xa ŋa ta xay kin organiser ne. Je pense que difficulté ni be xa xamma xande xana kuɲa, xande xana kuɲa car. Donc, ken jarande ku ŋa zone ŋa, a engagé ni xa côté ŋa. Parce que mission ni ke ɲa. Effectivement, Samba Camara, donc, ar digame ŋa, ar jopo kane, concernant muder ASC histoire. Bon, ay ko mager digame suko lenki kota ke, donc, lum ngar xadema simmeyu, ado arayni, donc, xaragi wut pour avancement. Moi, je pense que am photo, ara suko, c'est-à-dire, bureau xote, mais également bureau be a gana fo xiri, donc, jamancu ga ɲimine. Gollen kamma pour jeunesse ɲimme, en tout cas, jeunesse ɲimme ga kuren moxo be, mais également golle pour vraiment debe ŋa laga sik debe nang moxo be, parce que ay sempeti xoda bane. Bien vrai que ku zone ke on xoda bana défendre, mais on aimerait que jeunesse ni xana engagé activité ni tana fête sport bane. Parce que xay me wori, donc, xani jouer, o yi jouer mena xanya yere, on problème su wori. Mais o commencé baka, o yi me problème ni wori, parce que an na déplacer ne, donc, moyen ni ɲatirnu, ku moyen ni xani wutimit. Donc, je pense que ke journée de réflexion comme ça, ay me killen koy xay. Xana tunandi vraiment, xaga de xa performance ni ŋa, inan da kane toujours, il faudra que xaga kille be, donc, xana fara xo. Te ken fara xo ne xa, Allah ɲa iri muder su convoqué. Donc, golle ke ŋa fo xote ne manne, longur nan ke fine. Parce que xa xirsu ngi digame mutu nkane ŋa. Nger fumbe be, sagara no, c'est quoi? C'est que jeune ni ŋa, on dirait que, donc, même ke be ga mpara ɲana autour vraiment du foyer des jeunes, ke moɲa. Maintenant, o kat me kap kam, o kat vraiment gilli nangir position A vers une position B, vers une position B. Ken ni ɲa, donc, jama ke su ga engagé pour debe ke xoroman nang, donc, lemna xo ga kuren moxo be. Bon, malheureusement, je sais pas ke be xew muder lenki, mais jama be ga yer lenki, en tout cas, muder jeunesse, en tout cas, a jeunesse ma xempe ke ken ban quoi. Donc, jama ke na mpatan fungon ke, a suna tu vraiment ke be ga ko ngil lenki, donc, i raga golɲangate pour xumane xumane, fini ga faraxin moxo be. I digame ŋa jokki toujours sur jeune ni ga mprante sikki moxo be. Mais fi bane, jeune ni bane, o bane ran sikki, o activité ni ga tele kani. Il faudra qu'on a soro tenni impliqué, do du batem. On a mprante koni impliqué, non, d'abord les autorités. Effectivement, parce que gouvernement ke, en tout cas, activité ni ga di décentralisé. Fini woni, donc, autorité ni beni ga, les autorités locaux, i ya mprante sikki jeunesse nang. Parce que foni ɲani alloué à la jeunesse, i ga mprante demande dans le cadre du sport, mais également dans d'autres cadres, comme par exemple OCB ni karanga, donc dans des activités d'assainissement. Kuncu vraiment, on a programmation de vraiment pour une activité ni. A na mpatanti ɲaana le maire ou bien vraiment une autre autorité, a ga mpatanti intéressé ne, parce que normalement i gollu ŋi timme ŋa a ni ke ɲa. Yani politique ni, yani défini ni kamu, mais wuro du ku be ni ga mpatanti gollu fana mpatini, ken ni jeune ni sur le terrain. Donc, mais ken connexion anto do autorité no, et c'est très dommage. Donc, fo ani vraiment, en tout cas, alesman tengeni. Parce que je pense que autorité be na taxi commune ŋa, wala vraiment taxu département, c'est pour le développement. Et malheureusement, autorité ni on dirait que i mutenga développement killen. La preuve, o de final ke à Kidira, maire de Kidira Niox. Ar ko nanti, à partir d'aujourd'hui, Moureri champion su ga na kite au niveau départemental. Donc, a ga na ɲi telle phase régionale, ce n'est pas maire be équipe nga telle finale, ken phase régionale jouer, mais c'est pour que il faut qu'on ait un maire ni su ga département qui soit impliqué, ken équipe ga encadré moxo be. Effectivement, division administrative be ga Sénégal, a na mpatanti ɲaana kundu ɲa, parce que phase régionale. Donc, phase régionale, ça veut dire que équipe départementale ni ga telle phase régionale. Donc, tout ce qui est autorité départementale, i na mpatanti, en tout cas, i na mpatanti sikko o kane vraiment, i go pousser. Pour que au moins, nos dépenses ne wara assuré. Parce que au problème, c'est que ce sont les dépenses. O ra go dépense ni wara assuré mo. Mais xaro yimini gana gonya nanti o yo dépense ni assuré à un certain niveau, o ra ndutu. Impérativement, il faut qu'on ait une autorité ni ŋa. Donc, i go bata, o gollu noxo vraiment pour que watel kane mo. Pour vous dire que nanti, jeune ni tant que gam kefi, politicien karo ne pèse pas. C'est ça le problème. Et nke je représente, ne commune ke soit représentée, mais lenko daga la siki nanti jeunesse nto maxa. Parce que an ga na ri debe su vraiment, que ça soit le président ou bien sere tan ga bureau ke, a ra tini vraiment i ra jama kap comme debe jama. Gana ɲa vraiment sere su ra gi debe nan, président su ra gi groupe nan. Mais normalement fofo ga yi on discute na wi mutur na xanya. O décision be ga ma par rapport aux politiciens, donc o suwan ki mut dome. Mais gana ɲa vraiment un président, Allah nde jama kabdu falle, donc an kat fo an kat ɲanan kam au niveau politique. Parce que politicien ya xeni jama mbane. O sonin kara lumu ɲana ya. Mais lemna ko xumene xumene o waran paran fini, o waran paran diriger. Mais an fi bane constater, c'est quoi? C'est que o désintéressé politique nga complètement. C'est-à-dire qu'on dirait que c'est souvent politique nga itina longure mbayi a fay serebe bar golenga. Donc on dirait que voilà, serebe vraiment waran paran taro kusen. Je pense que ken nga wona tuna ke réflexion, wona kungi di ne kan so comme xotani ku be ni wo xamma, kun xotani nti bako xamma ila daiman. Donc, il faut qu'on ait vraiment o association ni massifier, c'est-à-dire que o gana ni groupe suggéré na na killen xamma nga. Membre su ga groupe ke vraiment, a na tuna vraiment position ni maxa, idée su ga ni maxa, donc ici maintenant i ya ro groupe ke, ma jama ke su golnya groupe. Ma golnya jama ke su golnya ti idée. A xoto danga département de Bakel, Soninkara, mais gana ɲa vraiment dans majoritairement zone B, Soninke ɲimbane bana ga ye. Et que soro be ni ga ken jama diriger ne, anta Soninke bane walle. Donc cela veut dire que problème ɲan dono, cela veut dire que o Soninkara yimme, o yimme ni o ranta xirsu di, o ranta xirsu sugandini, xirsu be ni vraiment i ra go baka. Sere su taxu, en tout cas, poste yere, on dirait que c'est par hasard. Parce que gana ɲa communauté be vraiment a ga du respecté ne. Ken ay man ni i xirsun cugani. À partir de ce moment-là, donc forcément gollu ki tel moxo be ga mpranta. Xana yam ma nger ken diga me nger kaf golle ke, mais franchement il faut que na affiche. Et c'est valable pour vraiment la commune de Moureri, parce que ngana fay len kota go fay ken situation. Mais fo ani o ra ga réparer. Te ken réparation, ça commence par ku idée, ku journée de réflexion ni o gi deberni mena xan. O ni deberni ya. Bano ran pran taxuno ga mi ku fini woni xama. Donc Moureri ko o xama ma vraiment tiki initiative. Initiative siriyani. En tout cas, dubun cuga mpranti ya xan ken. Parce que ndo ko ndiga mun no nanti Moureri presque a des zones qui a dominé dans tous les domaines. Te effectivement, xa kuntu problème ni xama xer, mais an ga ri dugu yogoni, an ga problème teni yino, a ga mpun xa problème ni. Yogoni xar caisse, anti maxa. Donc, pour zone ke nan daga, A nan kattel kani, il faut kana ɲa vraiment o gari ASC ni comme les ASC de Moudéry, comme certains ASC, comme l'ASC de Tiabou, en général, nke nuku ɲa siten. Donc voilà, Tiabou Djiké. Nuku ɲa sitene parce que il montre falle nanti ira firama. Effectivement, sere be ga na golle ɲa, na nafa ŋa la. Donc, ku équipe ni fili, donc, i gere zone, i gere dominer, c'est parce que ni golle ya xamo. Donc, hake ta xelengi, hako fo ke am bono, ngere woro mo be am bono. Mais il suffit simplement, xana réglage la ma woro fi ke no xongo, donc, pour que a ga tel mo be. Donc, o xama manti droit ke. En tout cas, Moudéry, a xayun tingana yo dans n'importe quel type de domaine, on est prêt, o ga soutenir. Effectivement, gil Moudéry na lo phase ni ku, à chaque fois, na déplacer, donc, ma gere zone ngor du fallenga. Donc, lenxa, a kifin ke, en tout cas, ken pe ya no xonga. Ken démarche no xonga. Bien vrai qu'à son présenter, en tout cas, ke zone de réflexion, mais quand même, du moment que président présenté rek, donc, xana tu nanti zone ke a suida xabatin. Xana tu maxa digame ngilo, donc, nga xa remercier. Merci bien. Voilà, merci beaucoup, Président Soumaré. Bon, kato ka dangini, sere be intervention ga maxa par rapport contexte général ke, en plus, on a ro axe ni kunoxo. Comme o ger ko xara moxo be, axe ni sikkani go duku. Mais kato ga dangini, Sam Camara a giri intervention deberi sur foyer historique. Je crois historique ke foyer taxoroxo ɲana arko, nalla wara ke kiye 2017. Kato ga dangini, bon, invité ni ŋere, ancien ni ŋere, sere be digame ga maxay. Kato bucaro na axe ni kunoxo. Ousmane Camara. Voilà, donc, o jama kuɲini, o bane su kuɲi toxoni jamu, o Asmaman. Donc, je pense que Samba Camara, donc, fom toxo, a ga ma ko. Donc, i foyer historique nga, ma o ga haqir be comme ça. Donc, a ra su ko quoi. O ku ngonu fo na kape rek. Mais a su comme. Donc, on mi a compléter rek. Voilà, donc, ke peut-être, nge xa tewe période be comme ça. C'est ce que an ke tewe période be, an ke période a kon quoi. Donc, ici, mi semble que surtout a gagné période be de jusqu'à 2009. Donc, avec ken période a. Nge xa, bon, presque ngari ndebe ke, ngeri yere 2000, octobre 2002. Donc, ngari ndebe ke, mede militaire association su, dudu association ken fosu. Pourtant, ñi xa ñi xaranga, xara école na ndag ma terminale, ni mbang kita, bon, nu concours ndeberi pour na ña enseignant. Donc, ngoro enseignement ke, donc, premier poste ndeberi Tamba, sini bana ya ndonga, après sini filane, ni mu demandé, ni yere en 2000, octobre 2002. Ngari ni meñi fo surtout association kibare. Ado xarangande kara quoi, pourtant nga xarawunde ñi wasi, ndag ma terminale, ni mbang tout. Mais formation sur le plan associatif, nda ni xara muderi a quoi. Association ngene kebe comme ça, ngeri muderi. Ni ngi xaran xora su comme ça, mais ngeri muderi 2003, ndope association xaran ken ni ma quoi. Donc ça veut dire que association ado xarange inti kille quoi. Donc c'est la pratique. Donc ngeri après 2003 ni ngeri foyer. Donc 2003, donc o foyer renouvellement ndeberi. Lassana Diago la a ña président. Donc ken période on kenya xidi, c'est la rupture. Parce que c'est une nouvelle équipe dirigeante a gari kendima. Donc ancien ku suta kendima, 2003 ni sur équipe kuruma ngiri pour na foyer diriger. O ku suta fanan kenya 2003. A sini filani 2004, donc o concert dinga ndeberi, o Kumba Gawlo xiri. Na concert ndeberi. Ken concert, o tina an foyer relancé. Sambur ko, ñilene encore quoi, parce que nous vécu, foyer a remarqué très bien. O gani engagé ken concert, on dangini soro naxati, quatre ou cinq personnes. Donc, kenta Sambu Siki, a no debe kenaxa. Donc, il a tout fait pour le foyer des jeunes. Même o do debe ke da me soxi, toujours, a faire vraiment, ga médiation de berni, o do debe ga me fam mo do. Gana xoto xoto, foyer ke ngi a no kariya. Finalement, a no xila les quatre bonga. Les quatre bonga ou les cinq bonga, debe ke fini ngi yama comme ça. Donc, o anga engagé, nanda debe ke bilindi ke sin noku, nanti no sumundi xalisi, o yimro na concert ndeberi, Kumba Gawlo gari mo be. On a signé, na contrat signé pour en cas o ga tugar mo be. O ri signé auto. En ce moment, foyer ke singa, il y avait même pas 100 000 francs kenim. O engagé en une semaine. 2 semaines, même pas plus de 2 semaines, préparation ke. A la ri ɲa we xiri a réussi. On a eu 600 000 francs de bénéfice. O dépasse mi fallait kuma 600 000 francs de bénéfice. Donc depuis lors, sur le plan financier, o tina ken concert ke yan fois de relancer. Parce que o garini fo su be ɲi keske, donc c'est une nouvelle équipe. Donc depuis lors, donc o golnanga, o bilun deberni. Donc même en 2010, o gontel phase régionale comme ça, phase régionale ke, on soutient kit autorité su. Donc foyer bilindi xalisi, ke ya den phase régionale. Kenta wota fana ni asum nak Tamba. O woto ni sikki awtu. Woto su 150 000 francs, 450 000 francs. C'est ça qui nous a coûté en transport seulement. 450 000 francs. Woto ni sikki, kunya woto ni kat Tamba. Kenim keske a fakani. Parce que sine keno wara bilindi Tamba wala sine bane ko. O bilindi na way xalisin kita. Donc, sur le plan financier, équipe ke wonya wuto en charge. Donc, maintenant, à partir de 2009 maintenant, donc, toujours c'est Khoda qui encore. Donc, en dehors de Khoda aussi, on a fait des formations sur le plan développement kara. Donc, a gani sensibilisation sur les maladies. Kenka, donc, je pense qu'on a encore kenka souligné aussi. Donc, le foyer a beaucoup œuvré sur ça. Donc, foyer a golla ken kama très bien. Parce que en 2008, o ku daga Ourossogui, Ogo, pour une semaine, donc on était cinq personnes, on a un séminaire sur sensibilisation sur i ga tini VIH, sida ke. Donc on a eu trois conventions avec l'ANCS, donc Alliance nationale de lutte contre le sida au Sénégal. Kundo financé à presque trois conventions. Donc, potonu ku beni ga tere ke, kun deberi ba ken programme xalisi ɲa. Donc, ken pal aussi, donc tout récemment, actuellement aussi, on est en projet, programme Palu. Programme Palu ke, actuellement, o tina ken ɲa fatitini foyer actuellement. Parce que foyer recette ni kiten kam, foyer recette ni, c'est depuis vacances. Recette de match ni recette ni. Kuma no ma comme recette ado carte membre ni. An ga na kun kiti waca, donc an ga na dépense ni megey. An na trophée ni tugu bakke comme ça, fo sun toko. Donc actuellement, xaalis be ga titino wati ken ɲa programme Palu ke foni. O go déplacement su beri depuis janvier a do wati na xanga, i su ba kun foni ya. Donc comme i ga ko moxo be, donc club yani, franchement, a jope fono sembe quoi, sur le plan financier. O go na continuer kundu, o kuranta club ke wutu en charge. C'est pourquoi, o tilen ko wala, on a journée, on a masla, kudo o ga semben talankini club ke moxo sur le plan financier. Ko Sénégal kutun club ni ga moxo be. Parce que club ani, o tina club be ni ga Dakar, ado club be ga Mureri, ils sont même catégorie. Parce que o do phase nationale, donc club be ni ga Dakar, i ga partout, o di an me rencontrer non. Naxa kun club ni an ga ni budget pay, club bane budget sine su, c'est des millions, 10 millions, 20 millions, ken club budget. Mais o ku budget mi to na fonds propre. O taxuna rek, i na maintenant dans 2 semaines, dans 3 semaines, xana ko tolo jeu compétition. On a giri, on a démarche ni bero ga xaalis kit moxo be comme ça, autorité ni. Parfois, il en faut qu'une, parfois, il faut qu'une. Donc, je pense que ken pet solution, donc, on a vraiment, on a équipe qui est durable, quoi. Donc, c'est pourquoi, donc, o to len ko na meni. Premier axe que je pense, c'est l'axe la plus importante. Donc, o ga ko masala ken kama très bien, sere su ga nanti muyu mbagandi. Donc, équipe ke, o maxa ɲa foyer des jeunes bani équipe. A ɲa Mureri so équipe nga, na wutu yere, ma Dakar, ma France. Donc, sere su ga sembe rôle ke équipe. Donc, sembe nga rone moxo be. Donc, o premier axe ke, o masala ken ɲa kama très bien sur ça. Donc, ken pal deuxième axe, comme i ga ko moxo be, donc, ani, wor kos nan vraiment foyer ke, presque o tini soro ku ya quoi, an ga foyer rek. Donc, c'est comme la peste, quoi. C'est comme une maladie, vraiment. On ne comprend pas. Parce que c'est des membres clés du foyer. Il y a une foyer contre encore. Ala ta famu quoi, an ga fumbe no na ken contre nous. Donc, famu mbala ko non très bien, quoi. Donc, effectivement, donc, o xaru lenki, jama kenan pungo ke lenki, sere su ga wala sefen kinanga. Man nin tigi, franchement, foyer gana réunion kri, donc, an ga ntrini. Donc, kudu o gana kat kutuna comme ça, on a kat fike jaran, quoi. Donc, ken war ken point haka fe, réflexion ke, quoi. Voilà, donc, troisième axe ke, comme ko moxo be, ani, o ma xempe xoda bane, donc, on a futan ke xoda ke, toujours o ga développer moxo be, quoi. Voilà, be jama mer, normalement. Yes, ladies and gentlemen, where you are, come on to me, let's go. Lanta hatugana, ay. Voilà, je crois. Yo, yo. Effectivement, ay comme Ousmane intervention ke, a ro rondo axe fana ke noxo. Axe fana ke manne, o ra ga sigire xe ɲan équipe nationale ke danga, gantax ɲan foyer ban gol ɲan ɲoke. Parce que korosindi ni koy nanti foyer bane, a lantaxi activité ni ŋutu, sefe mairie, club ke xalle, équipe nationale ke, bawoni xoda, o ɲi xempene, o kutiye ke ya. Xa waca, o sage participer départemental ni, nan daga régional ni, kat national ni. Ar misalen ko yere, club bane budget waca, an ga na fay pratiquement million ni 10. Xa o ku équipe nationale ke a dépendre de foyer, foyer in budget an taxar million ni kergi bak. Delilen po labante, yetan late, i ga telle yerdo ke kidira. Keme ŋujune a manke wujunu 10ya. A xa a suytu nanti yere foyer inti activité deberini, activité be ga xalisi londini. Gifot programme ke be o ga noxo programme pali i ga tin OMC 3D. Pratiquement ken banan xasu sikki sugaye foyer ga activité ni deberini. Ga subvention ni ŋutu ki kinni foyer. Ken dangi falle onto fo surondi. O daga Kidira, o ɲa champion départemental. O ri 450 000 a dépensé. O do man melli, soro sum ken tirindi. Donc, ken fois, ar koy nanti équipe nationale ke, a ra ntax birenti foyer ban kesi, a do muder kesi. Donc, o na ferundo a ra inen timma. Club ni beni ga jamane ke noxo, a ɲa Tamba niya, a ɲa Dakar niya, a ɲa Ziguinchor niya. I ga ri club ni ku wutu, ni xalifi. Soro be ni, donc, ku xa na mbogutu ken kille. Pourquoi pas, jama mbane ke ro muɲan. Soro bane ke yan, donc, soro sugaye, an ger ke be simma, Allah i kongo. Équipe nationale ke, o nan xa berni kan kitu lenki. Ku do gagnant département ke nafan. Voilà, je crois, question ken ke ɲa. Comment rendre autonome l'équipe nationale de Moudéry? Bon, soro sugaye. Voilà, c'est ça. Donc, je crois, sere be question ga maxa yi, Allah poser par rapport équipe ke. O ra ga moyen ni kit moxo be. I ga ɲaana équipe ke, uniquement équipe ke à disposition. I ra ga ɲaana équipe ke disposition. Gifeti foyer programme. Voilà. Bon. C'est ça, soro su ga yi digamen ŋa maxa. I be ga na digamen tirindi, nan kinte ŋutu kam mu, o na micro kinan. A na proposition ko. Yimu filli sikki ya daxuni i ga sefene. Am jere o ga muder mu wanju xili. Woti fi fana kebe, axe fana ke gen kebe. Ar koy nando équipe ke, muder équipe ke, foyer ranta xa wutu en charge, muder xa ranta xa wutu en charge. Donc, o nan xa man feeri do a ra yi ni simmana. Kudo o ga sigire ke ɲan équipe ke danga. Xumbene, xumbene. I gono xir Tamba, o ga tel ɲumi, a na ɲi onti Tamboro no xanne. Xumbene, xumbene, i gono xir Dakar, o ra ga tel ɲumi, a na ɲi onti tel sere sumundi. Équipe ke mana na droit, manan kume sigin équipe ke dang, mana droit en caisse. An ga tu nanti équipe ke, an ta xa dépendre do muder kesi, an ta xa dépendre do foyer kesi. Je crois ke ɲimmano xoraxu. A ɲimme activité be ga na rang, golle be ga na ŋa, a ɲimme raga en propre moyen ŋutu, an ga deberini. Ke ɲani, woti golle ke, sere banan golle fe, muder remmen cuwa gollen. Bawoni muder romu ɲan suyene. Te nafa sunda kite, debu ku su ga na ro, muder nti toxo falle. Donc, ke ɲani, o suna simme dome, on xa men feeru do a ra yi ni simmana. Équipe ke, a ra ga sigire xe kita, foyer ke noxo moxo be, a ra ga sigire xe kita, département ke noxo moxo be. Ganta ɲa, moyen problème ganto, o kalen. Je crois question ken ke ɲa. Xadam kona. Alla ga no gomun saba. Ku beni ga kitan bankane, digame kebe ga digan xafu fe. O di mana ke geni kebe, xorona ken tuwa, o na terinke. Parce que ku beni se fe, i ga digamu ku beni ko, o ku beni ga yere, selli be ga dama muku, an da wa muku, mais n ke ma dami muku. Parce que sere an ga ma dami kebe muku, i ga na ko, a ko an nanti ma dami ke muku. Et puis maxa muku bana an ga taxunu, an ga muku, il faut i na sulaba nan danga na famu. Kundu ɲa xarsa, Alla ga no ɲa tuwano. Parce que tuwaxu ɲa n kati fofo da. I ga di question ke be poser waci. O suwanu mugu dome. A yani équipe ke, ku beni ga ɲa dema na ga tele. Waci i ra nta da. Quelle est la solution? Équipe ke, a ga demer moxo be, a ga na nef ke be deber, a ga deber. Mim ke question poser. Ok. Sere su ga yere, Alla da ŋar sax fois. Xaqilen kara, a ga na ke be simmande ke ɲa ko. Kati nga ken question jaabini. Diga mbane an nga rondini. Mais digame ke, o ɲi jama mulla gi fete ke jama, o na ko jama ke na fam. Parce que sere ke be bire mudir noxo, i sefene, famu i mbala hunno nga, xa xara mbala hun kayno. Amuti foyo ko ko nga na kura famu, a do balle, mais xara mbala hun kayno. Donc xara mbala hun ga no ko be, an ga ma mulli tuwa mbala hun ɲan dono ɲa. Parce que an ga na calculer, il ko digamu noxo ŋa foyer des jeunes. Xalisi a ro na xa xo mbana. D'accord, tournoi ke ga na ɲa. Biyu kunna kuti. Match ni kusu ga na ɲeme. D'accord, ga na lin xadan. Foyer, a ray 140 wujune kita. Xo yogoni ga kuti yimme moxo be do debe noxo foyer, no xa xo su ini million 2 a kiti, ini million 3 a kiti. D'accord. Foyer na 10 millions yimme kiti sine su. Sere nga kebe kita. Sere nga kebe kita. An ga na fay. An ga na fay sere ke ga kebe kita. An ga kongo do debe kata ani ke ya kita, ani ke ya kita, ani ke ya kita. A ga kebe dépenser ne ken xa ko. O ku ti na ta foyer ay kita. Debu gumen ku wujunu 10. Unus bebe ifra jadi dema 100 wujune. Aha, foyer xa, arman debere xa ken xa ko. Parce que tubabu ni tumane, gagné ga no kusu, an na tu nanti dépense ɲan no. Xaro soro ku beni ga France, an ga na calcul ndebe. Sere be ga mpunga su tugadi, a mpunga su dépense. C'est la gagné foyer des jeunes lenki. Aya ga mpunga su ina xalisin kita. Association ni ku. Allah ba daga nanta mpunga su dépense xa. Parce que sine su sello ga na 140 wujune kita. Calcul ndeberi. An ga na calcul ndeberi. Xoda ke ga na joppe. An na Bakel deberi. An na Kidir deberi. An na Jawar deberi. An na Tamba deberi. Woto aller retour ni ɲantel ku joueur ni ku. Sans compter supporter ni. Est-ce que an ga 140 ke wujune me kita ay fini place. A ɲeme ma ma ɲeme. Xari njar. Xalisi ke a ɲeme. An ga kit, an ga ron dépense, a ɲeme ya. Domu fay, bara fay. Sefe ken yere lenki a mene. Debe ken xo ken ɲeme. An ga kit, an ga ron kebe, an ti sere dan sanko. Pourtant, soro ɲane, i ga foyer ke contre. Xa mudir gana ɲi jouer, kun toro a ɲi len sigi xati, he président woton kumando dan, o kutal supportandiya. An xa tanke dugo ɲan foyer da, i na woton kumanda na rek supportandi. Digame ke tongu moxo to. Ngera i tiga mbare ko. Foyer des jeunes latini ɲana Sulemna Lamane. Ku beni ga gol ɲan bewo ke noxo. Xa xirse ke be sugaya. Na arsexen kini. I fay ke sere sumi jama foyer des jeunes noxo. Ndal foyer des jeunes. Posinti maxa, xa ŋutren kene, ŋutu a ga moxo su. Lay ko xa ama jet. Donc, sere ga na gagné, a calculiya. Las be xa, an go dan sera, ken kota, o ga da coupe ke be yilande Jawar. Or wujunu 16 kit. Soro kutina, i daga kupu yime, i wujunu tamu do dumu kita. Har dépasse ni ku xa ko. Jawar, den Jawar. Oto ɲano den Jawar. Oro DJ ɲana. Oro groupe ɲa luwe. An ga na kumba wujunu ku tamu do dumu, a ma ko fo bakke ya ma fo de bakke. An ga na gagnant ko noxu be. An na dépasse ko ŋa. Alla ga serengeɲe ko. Alla ga nta dépasse ko. Alla ga serengeɲe ko. Alla ga nta dépasse ko. Ama jere an ga geɲe ko. Digame ke saxante ɲan ma saxante fe. Sella saxante ŋen wonta xamulli debe ke sere ga tini. Foyer des jeunes a geɲen xalisi ɲa xaxo, xalisi ke a telemini. A na ɲi xa xalisi ke woton kumande na ke ɲa xa rono. Et puis foyer dépense mpati ke mba. O ga bara kebe. Foyer ay kumeni deba nan anti ɲemene maison ke no xo. Xo i ga tin renouvellement. Dépense ni ɲanno. Dépense ni kundu xadan kumpare. Comme o ga kiye kebe, kiye ke aro ke na di. Comme anno sere be yim ga saxe fabe. Nan taxu na toxo mbonondi. O ni ke ɲamulu waca. Donc, anno sere be ga saxe fabe, an ga kata ken toxo mbonondi. Est-ce que an ga korne taxu na an ga foyer toxo mbonondi? Donc, ku be ni ga foyer bonondi. On mulu xana bonondi lenki ya yere. O na muku. Sere su ga da foyer bonondi. Sere be ga yere a ga da muku. A kama nga taxu yere. A kutanga lenki. Bawar ma kaman. Kata ndem foyer bonondi do debe ke. A fay taxu yere a ko sika ga bonondi. Yo xa question ke, a fete ke, mba question ke a jaabini waca. Mais ken tigame an ga ɲa mun na famun soro ko. Xa ga da aray kebe ko. Sere su ga yan fo a simana. Donc solution ni ŋeyi équipe ke, a ga tana mole. Parce que sere su ga ye. An na madan baba ni ɲe ke xamma yere. Xa madan baba gana kara. Est-ce que an xa kalla manguna nan ta njike mono? An jike ke an sambana sere ya. Sel foyer ra ga nta équipe ke wutu lenki. Debe ke ra ga nta équipe ke wutu. Ono jike ya murno, ono jike cembe. Jike ke murini kamo. Duna. Adi yogu ko ama yogu ku. Mais faut préfet. A ga da ku be ni ku. On daga dibate. A da soronku xodan kara, a da yogu ku soxayen kara, a da yogu ku harimanden kara, a da yogu ku safiriyen kara. Xoda ketano ŋeyi, an ga tu nan xoda ketana, ay mudir debe ke yimu noxo. Mais an tu mudir lenki, a ga jouer ni équipe nationale Sénégal, nan daga ma noxuntana. O ray contact ni mur no dana xa, nan tu mudir équipe ŋa ay ke position. Aha, a ga na mugu, a ga mudir mu la, no demana, manto demana. Ken ba rasa gen équipe ke wutu en charge. Yo. Solo gana sere kita go demana. O xa yimini beni gayar. A ga labo dang nan to yi garna. A ga labo dang nan ta ma yi o ga da fam. A ga labo dang nan to fam keta. Xurun ke fi wonca ke gonya, o ga xalisi kita, an ga tu nan to gonya équipe ke yana, a ga na lef tela ra ga tele. Timanke ngana gonya équipe ke danga na xalisi lon. Kuma na ngana tina woto kuma na ngel supporter ne. Sere ra tini du woto ke kuma ne nan. Xorongol li duda, fi gana ri wona de ber duda. Diga mo kuma man to an xara yambi. Merci beaucoup, Khadim Kona. Fisson Lali. Fisson, bismillah. Salamu alaikum, jama. Way bane su kuɲini toxondi jam. Vraiment, lenki linŋo ko, soye ngota yen, vraiment, usulme ɲi, ke an bosu. Mudere o suwan saxe fabe. Kono o xana ko ke, Allah ga no kerdome. Vraiment, lenki kota, ke me kota yan quoi. Voilà, o digamun tangana, ngana ku foyer des jeunes. Ado mudere équipe. O gori woro moxo be, a fungo i sembe wacci. Voilà, kato ga renmu de équipe, nke jefen dangana foyer côté ke ya. Voilà, xana jama ke suna bi maxay. Sere su ga ye, parce que xalimur micro ŋutu, a soro bini ga foyer contourne. Voilà, xalimur me su ga ye, xana ndo xonne yanan. Kenni xalimur me suwa. Sere ma barken. Sukuru xa ma jama. Sere su ga jama i nan contourne. Sere su geni manke, il faut qu'on en a. Macky Sall fay kora soro wala i ga critiquer, an jemen. Voilà. Soro, sere su ga ye, ken ga pa, ka bire ke ya. Kon ke ya, ke be ko ngono nga. Foyer, nge ni foyer membre ɲani nga, xirse ɲani foyer no. Wala xa droit soro kuma, i na foyer critiquer. O ma barke. Droit yan soro kuma. Sere su ga ye droit nga ma. Ke be ga linga nan, wala ke be ga na mama. Anna ko. Sefe ko de, sukuru xa jama. Xari nge ga sefe no gundu. Sefana fiting. Xa minger forman kunko. A foyer kara. Tungu yar foyer o kuriɲe ya. Wala o ri nangol ɲano. Voilà. Nke ga kebe kongo, a ga tangan foyer xibare. C'est vrai, foyer a golɲa. Foyer or fori beri. Xa foyer kara go fori rom golɲa. Voilà. Na ko xa manen cigi o gom golɲa. Xadamar me, o ya nga milliardaire nu beni. Voilà, serenga, an ga na golɲa, an foyer beri, fona ke fan kaci. Xa o gu o soni nga mirena. Won kitari ko na iga, xumane fala ga wona ga muru xat. Kenga, kempe di wacha su kembire mo war. Kempe di bire. C'est forcé suru guna foyer contre. Donc, elle l'avait. Kenga dangi nga kebe ko ngono nga. Nkeru tinyima. Ni foyer no nya foyer membre yani nga. Xa lenke kota. Foyer wa ko nyang mo kebe. Antili nyinda nge fiso lay. Wa ko nyang mo kebe. Parce que manen ngel ko ni ko fana ke, nti xaramel me, an ga na ye golɲaŋa. Il faut que na, exemple, an ga na kebe wujine kita. Tankarge ke wujine, an ron fois. Kota so a ra ga tampile rondina, wala kota so a ra ga tankarge rondina nan. Xaw ma kebe wujine kita, xumane wana yiga, xumane fala wana ɲage xat. Ngaro dimanche mba bula, bula xuma ga diga men ke, ata xagu xaga ɲa, xaga almura ko ya rek, xaga almura ko ya rek. Xayna solution muru. Voilà, kon lenki a droit, wona solution ya muru. Wona ga foni kit moxo be. Foyer a ga tel kane moxo be. Voilà, nke vraiment foyer apprenti ni fogo maxa lenki. Wotini na bal ɲaro maxa ya, i ga goɲanga, exemple, modern taxi ni mbay. Ku projet ni ya tantini mbay, seize ni mbay. Projet ni ya nan yemen. Pourquoi pas foyer, ngenul foyer. Ni ngalle ya gore, ni mul foyer, wona ku meni, kum projet ni meni a deberi. Voilà. Nke kuwani nga yamu ni ko. Kon ku projet ni ɲane o maxa no foyer on golɲanga. I ga na to golɲanga, c'est forcé. Droit suro ko maxa ina ko. O na ka singita. O na ro fo, a fo rondin exemple. Mais ok. Ko e so an fo rondin. A termine. A tel foyer, o na ken ko. Mais ok. Ko e so an fo rondina. Mais a tel foyer ke sinya. Kon ke a kebe ko, ni din kalle yere, misira tan kalle, xa kebe kan zin giranga. Kon foyer fu ko ngol ɲa. O gara, o ra projet ni muru. O ngol ɲa, o ra ga xa singita. Kon nge xa nanti a daga wutre xa singita lenki, kumana yiga, kumana fal daga muru. Ke ngol ɲa mo anda lingi ngira. Voilà, ke vraiment fo bugin kite lampu. Ke gol ɲa mo anji lampu. Foyer kara go gol ɲa. Voilà, xara mene me o suranti, o ranti, ngam o suranti nanti, foyer, non, non, foyer, kunar, kun, tongu mara, non. Kara go, nge tungeno. A ko nger diga ko beni ko, ken côté, nge mu tungeno. Il faut ko ngol ɲa, wala xa si muru. Voilà. Xa nanti ngel foyer membre ya rek, lenki chef kota ya wala ri, non, nge ngel kubinu ko, ku ngol ɲa moxo, an gemminga. Wala ni mul gol ɲa moxo, wala sansiya. Wala xa si muru, duna wacca su giri, a su wundi. Sere su kay a su fo muru. Kono brante wala fo mura. Voilà, an ga na goro tamiro yere, mune Allah ga goro, goro fili kita. Na xente. Kon duna wacca a su avancé. Ngano crédit mutuel ni ngay. Wala ga xa sini jumundin. Mais on gol ɲa. Nge, ni ngale ya ko, nge na o gol ɲa, o golle ke foto. Xa wara gol ɲa, o ga tangir yere. O ga tangir kere ke, o ga na le fufu su, o ga kita. Voilà. An ga na fay nge na tanga de sport no. O suru wori na 2009 de sasa na xa. Mudar ger kebe de bedo. Wara ngara sankunde serious. Fanga ce ga suju. Voilà, xaru ku. Oru proposer, exemple, monsieur le maire, Nanti i départemental ni régional ni i ri proposer muder, pourquoi pas, xa ku ke to xore, xa xaragan ku organiser. Ah, o tini man, moyen do maxa, moyen do maxa. Axa muderi, Jawara ndo kane. Kidir ni ndo kane. Xa fay. O abara bara o bakata, o gatel dibat, o gatel dibat. Il faut ko xa exemple Bakel ni. Mais yangoro i xa kara o ri suɲe ke. Kuni quatre fois su organiser, o xara organiser. Kuni ngel mu lo su ongol ɲa. I quatre fois su deberni, o xana deberi. Kuɲani, il faut ko xa o ngiriya, o haqilu muɲi, o ngol ɲa. A droit xa fo deber ke tanga. Xa bara mure lo ga fille mina xora, ga fille mina xo ndo xoron. O tangi kenkiye. O xa bara ndo xoron a lenki. C'est vrai, ngana mugu xaram laqi fana gati xaranga xarambola ko ngai. C'est vrai, xarambola ko ngai. Kon o haqilu ko xa. Xarange, ngana mu xarange aro tarana aro tuwaxu. Kon isumban. Voilà. Sere gebe yere i maxara xa i tere il faut gebe wori. Voilà. Kon ngeranga a toxo sa ko ɲa rek, il faut kon ja quoi. Voilà. O ngo engagé, o ngol ɲa. Ke ngana dangi mudere équipe ita fo ngoy sembe, fo ay ranta xa wutu en charge. Ngiya kebe kongo, o su sport ntu gara kebe waji. Sukuru xa xora. Ngenge sange ke su xora ya lingina. Sere su, an ni ŋal xoran xibare mana. A ya leminan xora wa ya fo su, xoran katiya noxu, numulla ndel présenter ya. Voilà, xoran ya linginda, ni xoran ya mul. Na pratique naxa. Kon ngiya ke be kongono ŋa. Moyeni ŋey, patroni ŋey, an dimen. Xaro ya nga Real Madrid ni beni, Barcelone ni. Mais sere xoro yani maxay. Exemple, Paris Saint-Germain. Suro kunya fay maxay, milliardaire ni yan. I ga équipe ke, i ga deman, kono xa yere, il faut kona sponsor ni ya muru, wala soro xoro muru. I ra go équipe ke demana, wala ga dangin kere, o ga fu kita, o ga intel jeu xumune, a na ɲi, voilà, ken gara ken ke, alhamdulillah, no yengo maxay. Kon ke kere xani, jamana mbi maxay, ndiga me ngar sere be tora mbi maxay. Voilà, merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. O ga rin sere be wuto an directeur école o Muderi. Ablaye Gaye. Assalamu alaikum. Bon, nga bana su kuɲini i toxondi jamu, et puis nga xa remercier na su yintu graw. Nga xa remercier na invitation. Inspiration ke ni yara. Nga bana, nga xa remercier na invitation. Donc, nke ndigam sur quelques points ya ken capacité de mobilisation be ga foyer ma xama xane xey. Lenki kota ke xaytini jama mari sax, mais dans le département, nke je ni na association ɲa, association Dinka aussi. Mais an ga na fay département ke, nto zone bundu ke noxontu, mais fan kacce ke na wutu gande ma balu. Trois associations Dinkane. Alliance des jeunes de Bakel, Jikke Tiyabou, ado Foyer des jeunes de Moudéri. Ta xarangana kun trois associations ni fayni. Foyer des jeunes de Moudéri, a yan dallanta su. Kenga donc, fo xore ɲan association be ga tele, près de 20 ans, 30 ans, xarsa ga birene, xarsa ga yumu sikki mobiliser ne, xama xane ko ken d'abord. Peut-être, yogoni bire mouvement associatif yara rek. Mais an ga na boga, an na famuna nanti association Sénégal, i na créer ne pour dimma yoga, pour fo yogo, an na dangi rek, soro kuna mungu do fo. Deuxième noqu ke gani kebe, association formation Dinka. O ko association ni ɲando former de. On ta xara mugu ni na xaya. O ra wo fo lakin cu konkono na ro. O ra wo digamunu n'importe sere be ga Sénégal da. A na ɲin takkan nan nin xajo ke murna. Te a capacité ni care ni maxa. O ku do care ni dalla me ɲini noqu. I non fo lakin cu konkona, i digamuna. Mais pourquoi lenki? Bon, nto tina nta maxa, parce que nto kube ga yere nti tu. Kube ga yere nti tu. Mais quand même, a ɲi jeune yogo ni maxa yere, i ga deberi. O di ga dalla me ɲini noqu ni. Donc, ken fo yogo an ga tu, culture ɲan, fo yogo an xaga sira soxono lemunu ko. Deuxièmement, yogoni digamu de critique ko. Mais critique ɲa lingon ta su, njangini critique, ando courage nkininga. Andin critique nda ɲagundi. Parce que lini fo yogo debere an ga tu vraiment, antina, ah, ke jaxana kunduwa. Troisièmement, ken équipe ke ya, équipe dépense ni. Parce que lenki xagara xa do ke rassemblement su dépense ɲa. Mais journée ŋa yere, i ga dago ku manifestation ni, Las Faye, Fuseynu dago final ni manemi. Journée ngiri yere i ga daga jouer. Dieu sait, équipe sunta Sénégal, a ga nawetan jouer ni. An ga bénéfice kitte. Xama xa ki, an dey, a su perdina. Nawetan, même jaune. Règlement kunu mandi. Xa ga ra xaalis be su kita année ke, xa sira su dépenser na, xama siri gode marna caisse. A bi non lucratif. Devise ke ne ke ɲa. O ku équipe ni ɲaano ma, o ŋana tanda, équipe ɲaano ma Bakel, équipe nawetan. L'AC jouer ni équipe. Fuseynu de Lomnou den équipe. Actuellement, o ga dima be ko ŋa xara, dans 2 mois, na nawetan joppana, goden ta ser su maxa. Mairie no subventionné na à hauteur de 100 000 francs. Équipe su ga Bakel. Il y a 14 ASC, hormis ASC ku football nkille. Association su ga Bakel. Mairie na 100 000 francs kinanga. Mais attention, parce que Bakel mairie nga kebe rondini recette par jour. Xa ko sine muma xara wasena rondini. Xa mairie lanta rondini. O raw ke, parce que a ga na fay no, saxani nga no consort, donc, nke ra, na maxa ko rek, xa na maxa ti peut-être, force yere mairie nan cira dabari. C'est pas la même chose. Mairie ni nta bane. Mais o ku moyen ni na mana, o na mana utiliser no équipe ni nga marché ni. O marché na, o jouer na, xaalis mbakka. Te o dépense andi na. O ku de final ngoro, o na dépenser 400 000 francs final bane. Bakel noxo. 400 000 francs. O de 37 500 kita. Quote-part. Zone ngoro kebe kino ya 37 500. An wuttu, an ta tele noxu. Coupe ke, ça dépend. Xa phase départementale ni be ga xa ga tele. Xaalis nte. O da phase départementale ŋutu équipe. Tani sikkime. O da phase régionale final jouer. Mais xaalis nte, enveloppe nte.